Selamlar herkese. Bugün yeni yapmış olduğum custom klavyemi inceleyeceğim, daha doğrusu tanıtacağım. İlk olarak bu klavyede GMKI K61 kasayı kullandım ve Akko Radeon switchleri kullandım. Ayrıca Everglide stabilizer'lar kullandım. Üzerinde de mic cover keycap'leri kullandım. Yani bu keycap'leri neden aldım diye sorarsanız renkleri vesaire çok hoşuma geldi. Cherry profile olduğu için de sesleri vesaire bana daha hoş geldi. O yüzden bunu tercih ettim. Ayrıca renkleri de dediğim gibi çok güzel geldi gözüme. Dediğim gibi 300 liraya geldi vergi dahil AliExpress'ten. Kasada gördüğünüz gibi GMKI K61'in kasası. Onu kullandım. Switch'ler de 200 liraya geldi. Akko CS Radeon Thread switch'ler. Onları da çok beğendim. Stok yayı vesaire çok iyi olduğu için. Everglide'ın Panda stabilizer'larını kullandım stok olarak da. Toplam 1000 liraya mal oldu. Ya 1000 liralık bir bütçe bandında en iyi bunu yapabildim açıkçası bence. Ben bir de stableri vazelinle lübladım. Gördüğünüz gibi zaten. Stabler vesaire sesi acayip iyi oldu. Bayağı iyi bir modladım. Ben de çok beğendim. Şöyle bakabilirsiniz. Bu da switchler. Yakından göstereyim. Çok gözükmüyor, kameram pek iyi olmadığı için telefon kamerasıyla çekiyorum. Bir de ışıklandırmam vesaire yok. Switchler de böyle. Keycap'leri de yakından göstereyim. Gördüğünüz gibi PBT double shot keycap'ler. Renkleri vesaire hissiyatı çok güzel. Ben acayip beğendim. Öneririm. Fiyatı da çok pahalı değil. Akko Radeon'ları dediğim gibi neden seçtim? Stok olarak yayları ve sesi çok tok geldi bana. Acayip iyi geldi. O yüzden Radeon Thread'leri söyledim. Ağırlığı vesaire de güzeldi. Yani öbür Akko switch'lere göre daha çok sevdim bunu. Sesini ve hissiyatını falan daha iyi gözüküyordu. Everglide'ları dediğim gibi AliExpress'ten aldım. 100 lira geldi toplam. Onu da beğendim bayağı. Onu da öneririm sizlere. Bu arada keycap'te de gördüğünüz gibi o Japonca mı Korece mi tam bilmiyorum ama onların detayları var, o yüzden de çok beğendim. Cherry Profile'da da dediğim gibi sesler daha güzel geliyor. Onu söyledim. Bu fiyanın en iyi stabler bence Everglide Panda'ydı, o yüzden Everglide Panda'ları tercih ettim. Normalde Drog Piano vardı, yoksa Drog'un normal başka stableri vardı da ben bunu tercih etmeyi denedim. Gayet beğendim. GMKI 60 kasa neden tercih ettim? Dediğim çok ucuzdu. Yani öbürlerine göre 300 liraya mı geldi bana toplam. Ve akrilik kasayı denemek istedim. Sesleri normal MK61 kasasına göre daha tok çıkarıyor, onu da söyleyeyim. Ve hot swap olması ve 5000 olması da beni daha çok dikkatimi çekti. O yüzden istediğim gibi modlayabilirdim. Ve bu kasayı da LK67 ya da başka bir kasayla değiştirmeyeceğim ya da TM680 gibi. Kablosunu da dediğim Custom Cables TR'den aldım, Instagram'dan. Ve bu videoyu neden atıyorum? Türkiye'de custom klavye kültürünün biraz daha yayılması için atıyorum. Şu an çok az bilen kişiler var. Kültürü yaymak için böyle videolar atmaya da devam edeceğim. Biraz daha göstereyim size. Böyle. Stabilizer test testine geçelim. Gördüğünüz gibi stabilizer'lar böyleydi. Bence çok güzel. Sizlere nasıl olduğunu belirtebilirsiniz. Şimdi switch'leri yakından göstereceğim. İçini açacağım. Gördüğünüz gibi böyle bir kutuda geliyor. Kutusunu acayip beğendim. Bu fiyata böyle bir kutuda gelmesi falan bayağı iyi. Acayip beğendim tasarımını. Ayrıca şu gördüğünüz plastik kısmı da böyle loop station olarak kullanabilirsiniz. Onu da söyleyebilirim. Ben 90 tane aldım. O yüzden biraz fazla geldi bana bu switch'ler. Bunu da başka bir klavye yaptığımda kullanabilirim. Dediğim gibi içinden gelen şey acayip iyi loop için. Yani gidip station almanıza gerek kalmaz bence. Ben bunu kullanacağım loop'larken. Gayet güzel. Kutusu vesaire böyleydi. Çok güzel. Beğendim, öneririm. Switch'lerin içini açtım. Spring'i gösteriyorum. Bu gördüğünüz gibi spring. Spring de böyle. Loopsuz hali bu arada bu. Loopsuzları gösteriyorum. Loop'lar klavyenin içinde. Üstte housing. Aynen bu üstte housing. Üstte daha Akko yazısı var. Bu da alt housing. Alt housing ve üst housing'in renkleri aslında çok hoşuma gitmedi ama
Yine de güzeldi, zaten çok önemli değil. Gördüğünüz gibi 3 ve 5000 PCB'lere girebiliyor. Bu da stem. Gördüğünüz gibi. Stem. Switch böyleydi. Şimdi size keycap'leri yakından göstereyim. Keycap'lerin de kalitesi bayağı iyi. PVT. Double shot. Cherry profile. Böyle yanında 4 tane böyle desenli keycap'ler geliyor. Bunları ben öyle 2, 4 ve 6'ya kullandım. Güzel durdu. Onları koydum. Şimdi stub'lara geçelim. Stub'ları da yakından göstereceğim. Evet, Everglide Panda'ları kullandım. Blueblind'ince çok güzel olduğunu gördüm vesaire. Fiyatı da bayağı uyguna geldi. O yüzden bunu aldım. Bu arada alacaksanız step K61 ve MK61 gibi klavyeleri step alacaksınız. 6.25 U olması lazım. Yani 6.25 U olmazsa size uymaz. Yani klavyeden klavyeye göre değişir ama K60'a falan yapacaksanız 6.25 U olması lazım. Ve gördüğünüz gibi stepler. Şu an dublo olduğu için biraz elim yağlandı. Şurada gördüğünüz gibi metali. Altın olması ve biraz daha kalın olması daha tok bir ses çıkarıyor. Ayrıca bu da gördüğünüz gibi stemli hali. Kliplenmiş hali bu arada bu. Normalde direkt böyle gelmiyor. Bu arada sesim kısık olduğu için özür dilerim. Onu da söyleyeyim. Bu da step. Stepimiz de böyleydi. Ben de gayet beğendim. Kasanın PCB'sini göstereceğim yakından. Evet. PCB de böyle 5000. RGB LED'i var. RGB'si de gayet güzel bu arada, ondan bahsettim. Ben beğendim. Ya custom'da çok RGB kullanılmıyor ama ben yine de göstereyim size. PCB'si de böyle bayağı kaliteli bir PCB'si var. Şimdi RGB'lere geçelim. RGB'leri FM ve kontrolle yapabiliyorsunuz. Alt kısmı da FM ve soldaki kontrolle yapabiliyorsunuz. İlk modumuz böyle. Kameramda tam gözükmemiş. Normal main modu gibi ama dönmüyor, hareket etmiyor. Sabit kalmış. Bu gördüğünüz gibi wave modu. Bu da böyle renk değişim. Renkler geçiyor. Yavaş yavaş. Bu da gördüğünüz gibi wave modu yanıp sönüyor. Yanıp sönüyor wave modu. Bunu ben kullanmam herhalde. Bana böyle yanıp sönme kötü geliyor. Bu da daha yavaş bir wave modu. Bunu tam anlamadım ama. Bu da soldaki step olan yerlerin biraz daha renk değişimi farklı oluyor ama ortadakiler aynı oluyor. Bunu tam anlamadım. Kamera açısından dolayı falan özür dilerim. Yapacak bir şeyim yok. Bu da bastığımız tuşun etrafından böyle RGB yayılıyor. Bu arada Fn artı space'e basıp tekrar space'e basarsanız RGB olur. Ya da Fn artı space'e basıp herhangi tuşa bastığınızda normal renkler yanıyor. Ama Fn artı backspace artı yine backspace'e basarsanız bakın böyle oluyor. Bu da yeni mod. Normal her tuşta farklı renk oluyor. Bunu ben beğeniyorum. Bu da gördüğünüz gibi. Bu da normal üstten alta doğru renkler geçiş yapıyor. Bu da böyle bir mod. Gördüğünüz gibi modlar böyle. Yine içten dışa doğru gidiyor. Modlar bu kadardı. Şimdi ses testine geçebiliriz. Evet, video bu kadardı. Böyle videoların devamı gelecek. Görüşmek üzere.
Evet, videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Böyle videoların devamını gelmek istiyorsanız beğenmeyin ama. Böyle videoların